langsung aja kita ke bahannya teman-teman nah di sini saya sudah ada mikiau kering nah bagi teman-teman yang pengen makan mikiau tapi bingung mencari mikiau basah ini saya ada rekomendasi buat masak mikiau menggunakan mikiau kering teman-teman bisa dapatkan mikiau ini di supermarket ataupun di warung terdekat ya dan langsung aja teman-teman boleh panaskan uh, air secukupnya lalu kita rebus mie keringnya ini kita masak sekitar 10 menit ini kita masak sekitar 5 sampai 10 menit pokoknya ini sampai mie nya itu matang ya teman teman ataupun lembut nah ini sudah empuk untuk mie kira-kira seperti ini ya langsung aja ini kita angkat lalu kita tiriskan Selanjutnya di sini saya sudah ada kecap manis, kita masukkan sekitar 4 sampai 5 sendok makan. Lalu saya akan tambahkan 2 sendok makan minyak sayur. Kalau teman-teman punya minyak wijen itu lebih bagus ya. Kalau sudah langsung aja kita campurkan Kemudian langsung aja kita masukkan Mie yang sudah kita rebus tadi ya teman-teman Selanjutnya langsung aja ini kita aduk-aduk supaya tercampur merata dan mm, mie itu nggak menggumpal ataupun menempel ya. Selanjutnya kita akan siapkan bumbu halusnya. Di sini sudah ada 5 siung bawang merah, kemudian ada 3 siung bawang putih, ada 2 butir kemiri, lalu ini akan kita ulek sampai semua bumbunya halus ya teman-teman dan ini sudah lembut untuk bumbunya selanjutnya langsung aja kita kumpulkan bumbunya lalu kita sisihkan ya Kemudian untuk bahan campurannya di sini saya sudah ada 5 batang uh, sawi hijau lalu ini akan kita potong-potong sesuai selera ini saya potong-potong sekitar 5 cm ataupun 4 cm ya teman-teman Kemudian untuk bahan irisannya di sini saya sudah ada satu buah bawang bombay. Untuk bawang bombaynya ini akan kita potong-potong memanjang seperti ini. Kemudian saya juga pakai satu buah tomat merah Untuk tomatnya kita potong memanjang juga ya Selanjutnya di sini sudah ada satu batang daun bawang. Ini akan kita potong kasar aja ya, teman-teman. Nah bagi teman-teman yang mau lebih enak lagi teman-teman boleh tambahkan uh, minyak dengan sosis, bakso ataupun yang lainnya ya. Nah di sini saya cukup sederhana, saya cuma pakai campuran sayuran aja dan juga bawang bombay biar lebih wangi dan lebih mantap lagi. Oke selanjutnya kita akan panaskan minyak goreng secukupnya Nah, kalau sudah panas seperti ini langsung aja kita tumis bawang bombaynya terlebih dahulu. Ini kita tumis sampai bawang bombaynya layu aja ya teman-teman. Nah, kalau sudah langsung aja kita masukkan juga uh, bumbu yang sudah kita haluskan tadi. Ini kita tumis sebentar sampai dia aromanya wangi. Nah, kalau minyaknya kurang, teman-teman boleh tambahkan sedikit lagi minyak sayurnya. Selanjutnya kita akan masukkan irisan tomatnya. Ini kita tumis-tumis sebentar. Selanjutnya boleh kita tambahkan dua butir telur ayam utuh. selanjutnya untuk telurnya ini cukup kita orek orek aja ya teman-teman dan ini kita masak sampai telurnya benar-benar mateng Nah kalau sudah seperti ini selanjutnya boleh kita masukkan irisan daun sawinya sebelumnya eh, sawinya sudah kita cuci ya teman-teman dan ini kita tumis kembali sampai eh, sawinya sedikit layu boleh kita masukkan mm, nya yang sudah kita bumbuhin dengan kecap dan juga minyak sayur tadi ya teman-teman dan ini kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur merata dan disini saya akan tambahkan saus tiram sekitar 2 sendok makan Lalu, ini akan saya aduk-aduk sebentar supaya lebih tercampur merata dan tidak gosong bawahnya. Kemudian, saya akan tambahkan uh, kaldu ayam bubuk sekitar setengah sendok teh dan juga lada bubuk sekitar uh, setengah sendok teh sampai satu sendok teh. Lalu, kita tambahkan sedikit garam. Jika kurang asin, ya, teman-teman. Selanjutnya ini boleh kita aduk-aduk kembali supaya tercampur merata. Nah kalau sudah pas rasanya, teman-teman boleh masukkan uh, daun bawangnya ya. Itu kita masukkan yang terakhir untuk daun bawangnya. Dan selanjutnya ini boleh kita matikan kompornya, lalu kita angkat dan siap kita sajikan ya teman-teman. untuk rasanya ini udah pas banget enak banget dan minyak tuh kenyal banget dan lembut banget ya Nah jika teman-teman suka jangan lupa untuk bantu share like comment dan subscribe tapi jangan lupa untuk bunyikan tanda loncengnya supaya tidak ketinggalan video-video kami selanjutnya Terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya